bisa di dia aing penting ribet mang kucing mang. Iya itu tadi mah ketuban nangis pecah di jero samping kersare. Udah cek nasi nggak hujan wae di cabang ke basuh. Ketuban nangis basuh. Dan intinya terdaik. Kalau mau lo jual di luar. Ya air tembok daerah aja dia pindah. Ini hujan wae dari sini teh. Ini naon yang dicopotkeun dia? Kucing. Tapi ya mah can waktu lah sih ada prematur. Hirup itu prematur doang. Tuh. Enak prematur. Ngerasain sih.